welcome to Mapena Studio. Today we have another podcast, and today we have a guest in our studio that we want to talk to and to want to hear more from our guest, and also our guest have more for your our viewers. So our visitor today is Brother Saul. You're welcome. Thanks a lot. I hope I have pronounced your name well. Is it Brother Saul, just like that? Yeah, that is my name. Okay, Brother Saul, today we come to talk to you, but first, before we talk to you, we just want to know your history. As a person, everyone have a history. First, want to go back first. Where are you from? Okay, basically, I am from Lizulu. Lizulu, which is Malawi. Yes. Malawi. Because we are here in South Africa, yes. And you are from Malawi. Yes, I'm from Lizulu. Okay. And I am from Mapira village. Mapira village. That's yeah, that is the last stage. Yeah, from Branta is the last stage before Lizulu. Okay. Yes. Okay, so just tell us, in your family, how many people were born? We were. I'm saying we were 7. 7. And we are 6 now. We are 6 now. Exactly. Others they left yeah, us. One of us left us. Okay. Yes. Okay, so just tell us, on 7, you are number what? I am the 4th one. 4th one. The first one is my brother. Okay. He's the pastor of the Seventh-day Adventist Church. Okay. He's in the United States of America now. Okay. The second one is my sister. Okay. Yeah, she's still at Mapira village as we are speaking. She's still at home. Yeah. Okay. And the third one is the late. Oh, okay. Yeah, so I am the 4th. Then it comes my sister who received me here. Okay. In South Africa in Rustenburg. Okay. And then the other one is also a sister. She's based in Chew. Chew again. Yeah, okay. And the last born is Prophet Jonah. Okay. Yes. So how many are you here in South Africa? We are 3. You are 3 in South Africa. Exactly. Okay. Home. So which means it's like is it 3 sisters? Is it 3? We have 3 sisters and we are 3 brothers. Left. Okay. Yes, one so left. Like 3 sisters, 3 brothers. Yes. Okay. So just take us a little bit back home. How's life look like? Little back home. I do really appreciate what kind of parents I had. Okay. Yes, both of them had a very huge impact in my life. Okay. Yes, I can start with my mother. She took care of the whole family when the father was not around. Okay. Yes. That time the father was where? He went somewhere else. Okay. Still in Malawi. Okay. Or like he went somewhere to work, or. This is like a short story. Okay. Okay. So okay. If it's just like that, I think just give us a highlight, and after that you can pass by. Yeah. But okay. So, and also the father, when he came back. Yes. I really appreciate him, the way he was handling me. Okay. He taught me to be a hardworking person. Okay. Yeah, very hardworking person, because these parents could send me. I was in the primary school, Lizulu. Yeah, so I could go still like 2 times at Lizulu. Okay. Oh, from your home to Lizulu, is just nearby? It's almost approximately 2-point-something kilometers. So, okay. So I could go in the morning to buy, because they were running a tea room. Okay. So I could go in the morning to buy some milk or sugar,
Then after that, I was also supposed to go back to school. Oh, you're going by, come back, and go back again for school. Exactly. Like walking, or you use it? Walking, running, especially running, not walking. Had it been I could be walking, then I could not make it. Not make it. Yeah. So I was running. Okay. Yeah. So and later on, there were some other years whereby bread was scarce. Yeah. So after knocking off from school, I was supposed to come, eat, take some boxes, go to Cheuboma to buy bread. Like to order bread, so that you can give back to they should use in the tea room. So when you was doing all these things, where were your other siblings, like your brothers? By then, my brother was at the pastor Joseph Chimanchere was at Dawe, Chewu Community. Oh, Chewu Secondary School. Yeah, no, Chewu Community Secondary School. Yeah, Chewu Deck. It was called Chewu Deck by then. Oh, okay. Yeah, so he was there. So the father, they do not want to use the sisters. Okay. Oh, you want to use a man so that you can teach him how to me, even though I was very young. Yeah. Okay. I do remember the first time he sent me to check my brother. Before I started going there to buy things for the tea room. For the tea room, yes. So he was also, he sent me there to check my brother. So what he did, I was very, very young by then. So what he did was to tell me, to give me the map, just by mouth. Oh. Yes. Like from home to where your brother's school is? Yes. Okay. Yeah, so I should visit him. It's approximately 70 kilometers away. So he just gave me map. You see, once the bus drops you at Nchewu, then you start following the bus. On your right, you find there is a road. Take that road. He gave me the map. Do this. You go down there. You find the road. The road is finished with tarmac road, and there is only a gravel road. Follow it. You are going to find the drip one. Take that one. So I went there and I came back. So it's when he said, he can now start sending now me you can start to, now trusting you. Yeah, to send you like to do some other stuff. Yeah, by then I was very young, approximately. Approximately. We are talking about which years when all these things happened? That was taking place in 1992. 92. Yes. No, that was taking place in 1992. So just take us through your school. No. So education level? No. From there I think education level should be private. Okay. But even though I went to Dombole Secondary School. Dombole Secondary School, okay. Yes. It's there in Chewu? Yes. Okay. We disembark or we drop off at Kasinje. Kasinje, okay. Turn off, yeah. Then we go to, I was staying in Gongolo Village. Gongolo Village, okay. It was so it was a safe boarding? A day secondary school. Okay. Yes. Oh. Yeah. So after there? Yeah, after there is when I was drinking a lot. So my father... I'm surprised to hear that you was drinking a lot. The way I know you now, and when you said you was drinking a lot, it's like surprise to me. Yeah, I was drinking, I was smoking. So my father told me that since I was found out that I was drinking beer at Nchewu Boma, so we arranged that soon after I write my MSc, I'll go to Blantyre. So you was having a solidarity there? Yes. Okay. I had relatives there. So, but he came across, he knew that I was drinking, so he dropped the topic of me leaving to Blantyre. He said he could not trust me anymore.
So So he thought like maybe when you go there, maybe life is gonna be pushing yeah, down. So yeah, there were the alcohols everywhere. So it's gonna yeah. be lost when you are there. Yes. So he called for a meeting. But before he called for a meeting, that day I had already bought 10 liters For alcohol. of chikokeyani. Yes. So Yes, I drank it whole in my house. Mm. I drank it in my house, and he called me to tell me about me drinking alcohol. I was very intoxicated, but he could not recognize me. So he started saying, no, you are not going to go to Blantyre again because you are drinking. So I want to study if you are drinking or not. I told him that I dropped drinking long time ago. But the same day you bought I drank 10 liters. 10 liters. I drank 10 liters. So when you was talking... So that day, I was drunk, totally drunk. And I told him that, no, I don't drink. I was drinking, but I stopped. I recognized that I am not supposed to drink. But it's not noticed that time when he was speaking, was still drunk. I was, he could not notice. But he told me that if I will get drunk, he will know me. But he did not know by that time. He did not know by that time that I was drunk. But I was really drunk. And I even chose, as an Adventist, I even chose a hymn number 121 to confirm that I stopped drinking. So we sang, especially there is a part whereby it says, Anthu ndi angelowo sangazindikire mene chimolanga lichotsedwa. So I was telling him that you are still looking at something which happened a long time ago. But God knows that I stopped drinking. I don't drink anymore. But I was very, very drunk and intoxicated at that time. So he changed and he said, I will go to Blantyre. And that was the first time for me to reach now Blantyre. Yes. In short, I had many relatives in Blantyre, but I chose to stay with my the uncle, the late Mmodzi. Yeah, but after I arrived at his house, I saw the lifestyle which they were used to. The way he did with me when sending me to Nchewu, he did the very same thing when I was going to Blantyre. He gave me map. It was your first time to be in Blantyre, but they just give you a map until you managed to be in Blantyre. Yes. Without having anyone that escort you. Without anyone, and I was still very young because I finished this school very early. So I was still very young, and I went to Mbayani. I dropped at the stage which he told me. I started following the routes. You know those routes in Mbayani. Until the only mistake which I made was to mention the name of the father. You know, in our townships, the ones who are known are children. Yes. Yeah. Not so they like don't surnames. They don't recognize surnames. So I dropped my bag there by a certain hawker. Then I started following because he gave me 2 maps. So I started following the one in town until I reached it. But I missed also the one in town because he told me you are going to see a boat written SGS. But when I arrived there, the boat was removed. They were told by city council that they should remove put. The boat. Yeah. So it was like you roast. They told me that here there would be a boat, but there is no boat. There is no boat. So I went on the street telephones. I called him. He told me that no, I will be outside. You are going to come. But after he took me now home, I saw the lifestyle. In short, I saw that I cannot manage to live that lifestyle. I could not learn anything. I was coming from a house whereby the tea room was expounded into a grocery now. So the house had everything a child wants, like Manari range. But now, here also, I arrived at my uncle also, it was Manari range as well. So I said, no,
let me go and see my cousin in Indirande. So my cousin in Indirande, he is in Cape Town now. He came, he took me, we went there. I saw the lifestyle. We were sleeping on on the mat, and we were bringing the very same mat at the sitting room. I said, yeah, this is the life. This is the life that you want. That I want. Boiling tea there, but without any tea bags. We are taking the sugar, putting in the spoon, and putting on the fire. That's there. a ghetto life. Yeah, ghetto life. So I liked that lifestyle than there, whereby everything was provided. Yes. You want to be like in another side of life. Yes, and that's so that it. you can learn. Yeah. So just fast forward after the. Just take us a little bit. Your journey to come here in South Africa, because now you are here in South Africa. All right. When I was there, still, you know, when we hear stories about South Africa, South Africa, yes, we think like maybe it's a heaven itself. Yeah. So after hearing many rumors and whatsoever, and seeing that my sister also came here, as I said, the fifth one. So I managed to make a passport. Okay. By then I was working at ESCOM. Okay, after school you start working in ESCOM? No. I worked in many companies. Many companies, okay. Many companies. Why you was just working here into many companies? The problem was you or the company that was chasing you, or just leave? Okay, all right. Yeah, I think the first time, I started working somewhere, but we saw that the work was very hard, so we did not like to. But you said you want a hard life, so yeah, you were supposed to be there so that you a hard life as where to stay, but not a hard life as place to work. As a place to work. No, I did not like it because we were offloading bags of cotton seed at Kukoma. So I said, no, this one, it's very tough. So I started, I dropped off, we started working at RK. But the problem is at RK, you know, the people from India or Pakistan. It was the I cannot recognize well now. But you see, most of the times it's only here whereby we do differentiate them. But when we are in Malawi, we think they are Indians. They are white people. They are Indians. They're Indians. Oh yes. Yeah. So he was. You see the problem of learning a language by obscene languages. Yeah, because most of the people, when they want to learn a language, they start by obscene names, whatsoever, names of whatsoever, hidden things. So when you are working there, he could come and say blah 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 blah, inserting you. So by that day, he was talking about the languages. So he inserted me. So because I was also smoking. I was smoking. By that time, you was not registered. Oh. Yes. So I thought the best solution was for me to beat him up. Okay. Yeah. So I wanted to beat him up, but the supervisor came. He touched me, and that was the last day for me to work for AK. So I went also to. After AK, I went also to Nkaka Civil Engineering Contractors for the Honorable Kambala. Kambala, yes. Yeah, I worked for Honorable Kambala. You work also for on the company like Civil Engineering. Yes, was working there like just a site crack. Or site crack. Yes. Or not like a gen worker. Like no. Site crack. I was working as a site clerk. But I left it because I was bewitched 2 times. So your colleague, the one that was doing that? Yeah, the first, you see, when you just
start a company and you find some other people who are looking for your position for many years, but they have never been at that position. So you just start with that position. The guy just greeted me and he stepped on top of my feet, my foot, and he hit me leg to leg, and he left me. So I started to feel insane and to feel I'm become mad. The same time? The same time. Soon after he did that. Yeah, but so when I was going to, because the lorry which was picking us from Jinare Corner to Chiphuzitso by then had already left. And I took a taxi from Limbe, from Branta on the highway to Limbe. But after I dropped it at in Limbe at Universal, or we call it Hardware. At Hardware. I took that road, but I started walking on foot, feeling the clothes were heavy. I should remove them. It's just like a madness. Yeah, madness. I became mad, and I was walking on the middle of the road. Yeah, but it was not a busy road, or is a busy road? No, it was very busy. That is the road from Limbe to Kachere. You see, that is a very busy road. Yeah, I see. So I left, I went into the bush. It's when I thought that I should pray. So I prayed. After I prayed, everything went off. It just went like that? Yes, it just went off like that. It just disappeared. So I still went to Chiphuzitso, and because the lorry was picking us each and every day, I think the company saw that it was costing. So they wanted us to stay together, and they found a house on the there was this other rest house soon after Thomas on the 10 off to PIM. Yeah. We stayed there, but the very same guy. So it was nearby. It was nearby the that was the working place. Okay. Yeah. So the very same guy. I just started dreaming he's touching my throat, so that he should make me to like not squeeze to, yeah, you so that you can choke and die. Yeah, he choked me. Yeah. So he touched my throat. Squeezed it, so I was busy. That was a dream. Yeah, I was busy touching him, busy fighting him. But I woke up, I held his hands like this. Oh, it was nearby you? Exactly. He came there. It sat on the dream. Yeah. When you wake up, find that thing was happening in reality. Exactly. It happened. Yeah. Reality. It was a reality. So I saw him, touched him. What are you doing? What are you doing? No, you cannot just come here. I've been working here for 14 years, but I was looking for this position, and you are. So I left also because of that. Because of that, yeah. Because your life was yeah. So life was just like that, from one company to another. From there, I went to Unilever. From Unilever, I went to Rocksizer Mining Contractors. From Rocksizer Mining Contractors, I went to Unifreight. From Unifreight, I worked at Eskom. It's where I left now, coming here in 2009. Oh, you come here in South Africa, 2009. Exactly. Okay, so tell us, how's life look like? Like, how was the difference between when I was at home and when I was here? You see, so to cut you short, is it this time you was already married, or you was still not yet married when you left the married? I was already married. Okay, so you were married when you was in Branta? Huh? You were married when you go to Branta, when all this thing was happening, yes. was still, you already married? Yes. Oh, okay. Yes. Okay, you married in Malawi. Which side of Malawi? Huh? Which side of Malawi? Where your wife is from? My wife is from
we call it Satemwa now. Satemwa, is it Yes. which Cholo. district? Cholo. Oh, Cholo. Okay. So you met with her in then Branda? Or what school or where you met with her? Or it's just on marriage we should not talk a lot. Oh, okay. Yeah. I respect that. Yeah. I respect that. No, I respect Yeah, your I respect that. So yeah, that okay, is so it. now after that you left. You remember there was a certain like a battle. You remember in 2017 in December. Yes. There was a certain lady who came there. Yeah. In Cosmos. Yeah. Visiting, saying that she is my wife. Mm-hmm. Yeah. So we divorced, and I married again this one. Oh. Okay. Yeah. So yeah. That is why I'm saying no on you marriage. You must not go too much there. Not too much things. No, we respect. We respect it, that. It happened. Yeah, but this one is now my wife. I married her in 2018. 2018. Yes. Okay, so now how many kids do you have? 3 with the previous 2. 2. Okay. Here you have here we have 3 here. Okay. Yes, we have 3 here. Okay. 2 are back home. Okay. Yes. No, it's fine. So tell us when your experience when you visit the first day in here in South Africa. Visiting here humbled me. Okay. The first time because. So which side did you like your first trip? You alive which place? Here in Rustenburg because we're here in Rustenburg. We've been in Rustenburg since from 2019. I mean 2009 up to now. I've been in Rustenburg. Yes, I've never changed. Okay. If I go somewhere else, I just go. I come back. Okay. Yeah, I have never worked elsewhere than Rustenburg. Yes. So just tell us a little bit quick, how was your experience when you are alive here in South Africa? South Africa, whatsoever I was hearing from people, I got disturbed, but I glorified God because when we left the park station with a taxi coming here, it's when I saw a man on the street, a madman, close to Garden City Hospital. Yes, I know. There was a madman there. Once you left Joburg, you passed up Garden City. Yes, there was a madman there picking up food from dustbin. So it's when I said, okay, even though it's a very good place with the better houses, like the way how you know Joburg. Yeah. But I still recognize that. We are still the same. We just differ on the GDP and wealthy, but here there's a mad people. Even in Malawi, everywhere there's a mad people. So it's when you realize that now. But coming back, coming here in Rustenburg, no, it's where we started seeing the lifestyle of a person drinking the whole 2 liter alone. So you remember we were not Kingsley one. Those people were not drinking Kingsley. They were drinking original one. Okay. Because some people who are working at the mine, so at they was least having money. Yeah, and there was So even people started coming in, giving me money. I said, oh, like to welcome you. Yeah. So when you see that, I have a life. They're giving me money. I am not working, I'm not doing anything. Yeah. So it was very, very good, and I met also Isaac, the supporter for Bakili Bullets. Oh, you met with? I met him here in Rustenburg, but he's back home, ne? He's back in Malawi. But I met him. He's the guy who found a job for me, the first job for me. Oh, wow! It was in the company. Because we knew. No. It was at a certain college. Yeah, but I was working like for gardening.
Okay. But soon after they recognized a certain talent from me, is when they took me to the college. To the college, okay. Yes, so I worked there. At the college, you was working as a teacher? No. It should be private. Private, okay. Yeah. You have a lot of private. Yeah, privacy. Privacy, okay. Yeah, you have a lot of privacy. So but it's I fine. worked there at the college, and later on I quitted. They were looking for papers, blah blah, and yes. it was tough for me to find papers. I was still new. Okay. So what happened was in 2011. I mean, after I stopped there, 2011, I got another job. I mean, in 2010, I got another job. Yes. But 2011, I changed to start working at Starlight Home. Okay. It was a very big furniture shop in Rustenburg. So I worked there until I fasted because it was not taking me right to work on the Sabbath. So I fasted for 90 days. 90 days. Until the 90th day is when I was told that you are no longer working here because you don't speak Afrikaans. So let me understand. He was fasting because he was working on Saturdays. Yes. Which your church was not going well because on Saturdays you need to go to church or you need to keep a Sabbath. Yeah, Seventh-day Adventist. Yes. So after fasting, and you decide to take a fasting. After fasting, instead of things change, like to remove you on the Saturday, but it justify you. Yes, I was fired because that fasting for 90 days, people can maybe ask you questions. I was only eating soon after sunset. Then I eat also tomorrow soon after sunset. So I said I will not stop until God answers me. I wanted to see what answer. So the answer which he gave me was fired. I should be fired, and I was fired. You see, that is the sometimes God is answers. You end up now start questioning. That was God is you or is the devil's way? The Most High has the best answers than anyone else. Yeah, I do believe in that. And now I can say now that after that is when I started working where I am working until now. It was from which year? 2013. From 2013 now you are still working on the same company up to now? I'm still working at the same company until now. You can just tell us what you are doing or the name of the company, or if you're comfortable, but if you're not. I'm working at a private laboratory. Okay. We do tests like DNAs, we do tests blood, so the people HIV, CD4, viral load. Yeah. The people that want to do DNA test, they can contact you. Yeah. You can help them as well. Yeah. I can contact anyone who wants to. The viewers, if you want DNA, DNA. Okay, we are going to put the number down there for in case if you want a DNA or if you want to any blood check, anything about a checking on your body. Yes. Yeah, you can contact with him. Yeah. Then it's gonna be help you. But it's here in Rustenburg. Yes. So I don't know, maybe someone is in Malawi. You said you want to do DNA test. Those people, I can help. Okay. I can help, but basically there are Chinese also who are doing DNAs in Lilongwe. In Lilongwe, okay. Yes. It's the same of your company, or no, it's not but the you same. have their contact that you can give to people that they can contact. No, I'm not sure. Okay. I don't have contacts for. But here in South Africa, in South Africa, I can help. If someone like in Cape Town, you can ask him to drove from Cape Town to come here to. No. I can send the swabs by paper. Oh. Okay. Yes, I can send the swabs by paper. Then you just tell them what to do. I tell them what to do. After that, they send them also back to me by paper. Yeah, because then it's not. After that, then you send also them the test, or just send them via email. No, we send him via email or WhatsApp, whatsoever.
Okay. Yes. Okay, no, it's fine. That's the history was still on history. We are not yet. We are still on. We are still on Genesis. We are not yet start the reason why we are here. But sometime we go first for history of the person so that we can know him better, because his history can change also someone somewhere. Because a lot of people that maybe suffered when they was young, but now they are doing well. So when they are sharing their history, it changes other people's life. So I think from that time now we are still working on the same company. Now even right now we are still in the same company. Yes, I'm still working in the same company. Yeah, the same company. Okay. Of course, what happened? I can say in short the same profession. The same profession, because we resigned from that company in 2014 after 2 years. Okay. We started another company. Yeah. Okay. And there were many things which were taking place at that company. Many things that because of time I cannot start mentioning whatsoever. But it's still the very same profession, but I have also changed companies. Okay. Yes, because God gave me that part whereby I can change a company from nowhere. In fact, those people, I tell them what I want. If they don't tolerate, then I tell them to go. I start with another company. Okay. Yes. Okay, that's a history for our guest today. I hope you have learned, you have taken. We have been on the Genesis, but now we are going to another chapter. But before we go to this chapter, we just want to take a little bit break so that we can our guest can have water, so that we can go for another level. See you after break. Takulandulaniso kachiwiri. Now we are going for Chichewa in this side now. Takulandulani kachiwiri pamene kupitirizabe kucheza ndi mlendo wathu brother Saul mu podcast ya lero. Podcast ya lero tikuchita zinthu ziwiri, Chichewa ndi Chizungu, kuti mwina tikhenga tikupanga mix anthu onse so mukhale mukutitsata bwinobwino. Yeah, so tathokoza kwambiri takulandiraniso kachiwiri. Tathokoza zikomo. Ndikukhulupirira kuti mukupitirizabe kutikonda. Kwambiri. Timakuonerani. Tathokoza kwambiri. Timakuonerani kwambiri. Tathokoza kwambiri. Ujeni woyamba ija timakudziwani ngati munthu kuti mwenda bwanji moyo wanu. Yeah. Khali nali mu Chizungu, koma tikhoza kuti anthu ambiri ayitolera kuti umoyo wanu nali wotani. Chabwe. Koma chomwe chatibweretsa kuno sikudzadziwa kuti umoyo wanu ndi wotani. Koma chomwe chatibweretsa kuno ndi chokhudza umoyo wanu wa Chikhristu. All right. Mwatifotokozera kuti mwachitako zinthu zina ndi zina ngati kusuta, kumwamowa, koma tikhoza kuti panopa zimene zomwe na simupanga. Sitikudziwa kuti turning point yanu inali pati. Chabwino ndisanene kuti umoyo wanga wa Chikhristu. Ndikana. Okay. Aja kuti ophunzira aja iwowo ndamene anthu adera ndamene ankanena kuti makhalidwe awawa akufanana ndi a Yesu. Okay. Ndeno anthu awawa ndi akhristu. Komanso suti amati ndi akhristu, amati ndi ankhristu. Kanga omutsatira Kristu, ankhristu. Awa ndi anthu anga. Chichewa chake chinali chimene choncho chinene choncho kuti ndi ankhristu. Yeah, so turning point yanga idabwera nthawi imene Mulungu anandikonda, amandipatsa ntchito zabwino kwambiri. Kuno no ku South Africa kuno. Kuyambira ku Malawi Mulungu amandipatsa ntchito zabwino kwambiri. Zoti ndili kumeneko ndikugwirabe ntchito
ndili ndi ndalama ndithu zambiri komano ndinadzangoganiza kuti ineyo bwanji ndisiye kumwa mowa ndiye ndinasiya kumwa mowa kuja kenaka ndisadasiya kumwa mowa ndinasiya kaye kusuta foja wa normale fani masuta foja wa normale masuta foja wa normale ya china embassy okay gafu metho amashopu ajingambo ndiye ajingambo yayi ndiye timasuta amene uja komanso timasuta sochamba okay ndiye timamwasomowa ndiye tinasiya chamba chija amene tidamba kusiya kaye foja wa normale uja chifukwa ndiye ovuta kusiya kwambiri kusiyana ndi chamba okay amene uja ndiye ovuta kusiya kwambiri malingana ndi ineyo ya koma ndinakwanisa kumusiya kenaka ndinadzasiya chamba kenaka ndikusiya mowa oti tsiku limene ndimasiya mowa tinasira pa Uncle B pancheo pamene pa Uncle B Tavern pacha ndidakalowa mmene muja ndili ndi anzanga ndinali nditayesera kambirimbiri ati kuti ndidziwauza anthu kuti ndiusiya mowa chani komano amapezeka kuti anthu aja amafuna kuti adzindikokera koti be nditani basi kuti mudzipitiriza kumwamba ndiye tsiku limene lolo ndinangowauza kuti ineyo basi ndatani ndikudwala sindikupeza bwino sindikufuna kumwa ndatowawa nsauze kuti ndasiyayi andi kuchokera tsiku limenelo ndi limene ndinasiya ine mowa just like mu chaka cha 2001 suzo kuti 2001 mutambala omwe kuno South Africa ndinoyamba kuti muli mumabwe mukumamowa 2001 kusafa 2001 okay I get it suzo kuti mumabwe kuno South Africa kuti nomwe amutasiya nditasiya that was my turning point yakuti nalandira many trials and temptations komabeno ndinakwanitsa kupanga pass through yes chifukwa there was another guy amene amafuna kuti ndi mwana aye mowa komano ndinamutenga kupita ku tavern ya kunamwera anaitanisa mowa awiri ndata ine Fanta ndiye kumene kuja ndinamwa mabotolo a Fanta okwanira 13 yeuja pamowa adaliperera pa 7 nenga competition wina kumwa timaitanisa limodzi Fanta mowa kumene kunali kumuonetsa nzako nzana amene mmamuna kuti zomwe kumwazi iweyo zimene sizokoma koma zokoma ndi zomwe kumwe kwambiri ndi Fantayo ndiye neyo iye uja nammenya mabotolo ndidziti 6 la 7 limakanika kuti alimalize ndeno adatenga ena onsewa nkunyamula mu jumbo ndati ineyo ndamaliza anga 13 pano ndikunyamuka kumapita kukambo ndi pamene adayimika manja kuti ase iwedi unalimbia ng'ambe ndati ife timamwa so kuchokera pamenepo kubwera kuno ku South Africa ndoti mapitiriza abe no moyo wanu wa Chikristo cha kunoko ku South Africa ndi mapitiriza ndi mapitiriza kumapita kopemphera choncho kumapita kopemphera basi ndeno later on ndi pamene ndinadzaona kuti koma kupempherako bwanji titasintha giya ndichifukwa chake muona kuti nthawi ija ndimati tinali ku ntchito tinamba kupempha kuti ine ndifuna ndisamagwiranso ntchito tsiku la Sabata and you end up now getting fasting kuti zinthu zisinde kila nkupezera kuchotsani yes chinthu chomwe chinandipatsa chidwi kwambiri ndimakutsatani koma pali ka video kena kaka omwe munadzayika komwe nadzati wait a minute ndi nakaonera ka video kaja katatu ndithu ukabwereza kutere kuti aziti zomwe ndikuva pa videos zomwe zikuchitikazi mumakamba zokhudza zoti azitumika Mulungu akumatipatsa mastika akumatipatsa anointing water akumatipatsa anointing oil kuti tidzigwiritsa ntchito pamene iwo akugwiritsa ntchito ma bodyguard mwina musanayankhe tangopanga ndi confirm ndinu udi mukapanga ka video kamera kapena ni inali AI for masuku ano AI chayuluka munthu amatha kutenga kukhanga kuti mwina kuti uli ku America chonsecho uli kuno ku South Africa inali AI kapena inali ka video kaja munali inu ka video kaja nali ineyo okay ma viewers tikutika ka video ko chapo mpano kuti mukaone kuti kamanena kuti chani enda manena chani yes everyone hi hello have you ever
asked yourself why these prophets, they give us stickers for protection while they are having bodyguards for protection, bodyguards with guns or machetes, yet they give us stickers for protection? Have you ever thought about this? No, wait a minute. Yeah. Something is like what is happening? Panopa. Anthu fetida socherera. Tatitsegwani maso anthu amene tikutsatira. Sorry to say this is 40 pa background yanu munanenapo kuti nthu kuti muli ndi prophet mu family mwanu. Yes. Munanenapo zimene. Yes. Sorry to say this kuti anthu amene tikutsatira ma prophet 40 zomwe mukakamba pamene papa ndi zomwe ma prophet amapanga. Yes. Tatitsegwani maso kuti anthu amene tutsatira ma prophet. Vuto lili pati. Kumbali ina. Ngati machisanzo prophet amene yuyu wa kwathuchi. Wa kwanu, yeah. Kwa ineyo ndimamuona be ngati kuti safanana ndi ma prophet ena. Okay. That is coming from my heart. Okay. Chifukwa akadakhala kuti amafanana ndi ma prophet ena atalemera kale memucha. Yeah. Adakalemerera atu kalikale. Kalikale lomwe. Ndiyeno anthu fe chipembedzo chili ma stage. Kuli kuwala kumene kumamufikira munthu. Malingana ndi size imene ali. Mulunguso akufuna kuti afike. Monga mprofeti amene ndimakondwera kwambiri chifukwa kuti umati ukamuza zinthu amamva. Okay. Ukamacheza naye amamva and amakhoza kuonetsadi. Mukudziwa kalekale anthu amati akayankhulidwa yachina Davide amafika pakana point yong'amba zovala. Ndiyeno ndingonena mwachitsanzo eti pali zinthu zimene zinaonongeka pa Chikhristu. Ndinena choncho chifukwa kuti anthu tazolowera zimenezo. Komano ndineyo ndidzika chichewa chakuti momoti ndidzika Chikhristu ndidzika kuti chipembedzo. Chipembedzo, yes. Yes. Especially kunoko ku Africa, I think now it's like getting too much. Kunoko kuli wesi. Ku Africa kuno kuli wesi chifukwa choti zokoneka kuti pena pake umati nokafika pena pake umadzifusa kuti kodi chipembedzo chake ndi chiticho chomwe anthu akupanga kwenikweni. Exactly. Chifukwa chake ndichonena kuti mukadzaona Africa ili patopo kwambiri ndizopemphera. Chifukwa chake nchonena kuti ainu ake achipembedzo ndi aku Africa awo. Ku Africa ndi komwe chipembedzo chaonongeka kwambiri. Kusiyana ndi maiko ngati kwalu yako. Exactly. So now you said kuti enu ake ndi ma-Africa awo. Amene aononga chinthucho. Ainu akewo ndi ma-Africans. Ngamene chitsanzo eti mumakamba noti ndimakamba kuti chipembedzo ndiye kuno ku Africa. Komanso tikaonetsetsa kuti ma-Africans it's like getting worse now. Yes. That you end up now thinking kuti isisi kodi nza chipembedzo chomwe chika pene chuchitika ndi chani kweneyo ni machachi. Anthu chifukwa chala kwika ndi chani pa chipembedzo kuno ku Africa. Anthu sitikufuna ichi chipulumutso. Tikufunafuna zozizwitsa. Okay. Ndiye chifukwa kuti tikufunafuna chozizwitsa. Tikumangopanga china chilichonse. Bola ni chozizwitsacho chitani? Chichitike. Ndipo situmasamala kuti kaya chochokera kwa ndani. Tumangoti bola talandira. Ndiyeno pa chipembedzo pa ineyo kuyambira monga tafotokoza kale kuti ndine wa Seventh Day Adventist. Kuyambira Seventh Day Adventist yo nayo so idamwanyuka. Idaonongekaso nayo. Idamwanyuka. Seventh Day Adventist. Ziti akulu wa kapena anthu owatsatirawo. Vuto ndi ndani? Pakati pa otsogolera chipembedzo ndi anthu otsatira chipembedzo. Vuto ndi ndani? Vuto ndi onse awiri. Onse awiri, okay. Ndi onse awiri. Okay. Chifukwa chakuti anthu sakufuna umafusa. Koma ndi zomwe
otsogolerawo akumapanga kuti munthu samafunse mafunso. Munthu kakhoto chuluka nzeru kufunsa mafunso akumatenga ngati munthu owukira. Chimene chimachitika ndi chimene chocho. Okay. Anthu amene ajawo azitsogoleri aja akukwanitsa zimene zinalembedwa pa Chivumbulutso chapter yake cha 17 ndingokuwerengerani pamene papa. Tatuwerengera kuti vezo kuti pali mawu richa. Chivumbulutso 17 ndikuwerenga mu Chichewamu. Chichewa ya. Akunena kuti pali mutu akuti kupasuka kwa Babulo. Chirombo chisocheretsa mkazi wachigololo. Ndiye apapa chapter chachitali. Si nendo ngofuna kungowerenga verse yake ya 5. Verse 5 chapter Chivumbulutso 17 verse yake ya 5. Okay. Akuti ndipo pamphumi pake padalembedwa dzina chinsisi Babulo waukulu, amayi wa achigololo ndi wa zonyasitsa za dziko. Ndiye pa verse yake ya 6 akuti ndipo ndinaona mkazi woledzera ndi mwazi wa woyera mtima ndi mwazi wa mboni za Yesu. Ndipo ndinazizwa pakumuona iye ndi kuzizwa kwakukulu. So mkazi uyu kuti tipitirize akuti adanyamula chikho cha golidi. Koma chikho cha golidi icho chinadzadza ndi zonyasitsa za dziko lapansi. Ndiye kuti anatenga chikho chija ndi kumwetsa mafumu. Mafumuwa lero lino ndi ma president. Mukudziwa bwino inu kuti president wina aliyense akangosankhidwa amayenera kupita kukakisa mphete ya papa. Zimene ziniza chilendo rukufa. President alisi wa mu Africa mukamuna bena dziko lonse lapansi. President wa dziko lonse lapansi akasankhidwa amapita kukakisa mphete ya papa. Kusozoli chiro munkazi amene akunenedwa ayu ngati mu Bible ndilo khozo muti ngati ndi papa ayu kapena ndi ndani? Ndi mpingo wa Roman Catholic. Koma tikuonetsetsa tikozoti ngati ku Chikristu timuona ngati kozoti Roman Catholic ndi ngati ngati mother of the churches. Exactly. Ndi apapa kunena kuti choyambirira ndi chinsisi. Chifukwa zinthu zimachitidwa mwa chinsisi. Muimvetsetsa nkhani yoyambirira? Yeah. Bible inena kuti chinsisi padalembedwa kuti chinsisi. Ndiye chinsisi zinthu zozimapangidwa pandima posaonedwa. 1 2 ndi Babulo waukulu. Mukafuna mawu akuti Babulo mawuwa akuchokera ku mawu akuti Babele. Ndi mawu amene akutanthauza kuti chisokonekero. Ndi akamati Babulo waukulu ndi chisokonekero chachikulu. That's why mudzapeza anthu amakuwuzani kuti Bible ndi nkhalango. Yeah. Pamene Bible si nkhalango. Ndi mpingo wawo umene udawauza kuti Bible ndi nkhalango. Yeah. Bible si nkhalango. Hayi Bible limatsutsana. Palibe pamene Bible limatsutsana. Ine ndimadziwa kuti mmene adalilanda Bible for over 1000 something years kulilanda nkuliwotcha ndi kulitentha mu dark ages. Nthawi imeneyo ndi pamene so anapanga modify buku la mbiri. Okay. Chifukwa buku la mafumu ndi buku la mbiri. Nkhani zawo ndi zimodzi koma amasintha mafiga. Amango sintha zochitika. Amango sintha mafiga azinthu. Mwina anali ndi zaka 50 buku linalayamba kuti zaka 35. Okay. Nkhani yake ngati imodzi. Adazipangira dala iwo aja kutsata kuti tidzakumane ndi ngati mmene asilamu akumapangira pano kuti Bible mumati ndiloona koma ndi buku labodza. Bwanji nkhani iyi kuti mfumu idalowa dzaka
ija idalowa ufumu ili dzaka 50 buku ili kuti mfumu yomweyo idalowa ufumu ili ndi dzaka 35 zinali anthu amene analemba Bible amene anapangitsa osati analemba amene analipanga edit. Okay. Chifukwa Bible lidalembedwa ndi anthu oyambirira ndiye kudabwera ena nkudzalipanga edit kuti lisakhale mmene linalilipo pano pomwe lomwe tikuwerenga lopangidwa edit. Exactly. Okay. Ndi lopangidwa edit nji chifukwa chake mumapeza kuti Yesu dzina lakuti Yesu si dzina lake si Yesu. Dzina kanenda. Dzina lake chinali chi Aramaic. Amamunena kuti Iso, not Yeshu. Iso. Zimene zijazo ndi za Aisraeli afegi. Zimene zo timakamba before pano. Ifeti madzi zimene ndi madzi Yeshua. Amene uja si Yeshua ya. Amene ujayo ndi Iso. Yes. Zimene zija ndi za fegi, zimene zakuti Yeshua kaya ati Yahusha ati kaya chani, zimene zija ndi fegi yokha. Ndi Israeli wa fegi amene alipo pano, Israeli amene ali ku Middle East, si Israeli wa Bible ya. Ndiye kumene koko mwina popeza tipita kutsogolo. Komano muonetsetse apa kunena kuti iyeyu ndi amayi wa achigololo. Komanso ndi babulo wabweretsa chisokonekero. Chifukwa chisokonekero chikubwera mipingo sikumvana. Yeah, I think muvesera bwera pofuna kuyankha funso lonoti mipingomo chikulakwika ndi chani. Adamwetsedwa vinyo wa mkazi wa chigololo koma chisisi. Ndi chifukwa chake ni mafotokoza kai kuti adamwetsa mafumu ndi manena kai mafumu aja ndi mfumu ili imene simapanga celebrate Christmas. Ngandi mafumu ose pebe muthu sifufumu imene nori inganori simapanga celebrate Christmas even kumudzi kuja mapeza kuti afumu tsimeja aledzera ndithu kutsanga ulalo ndi tsiku la Christmas. Ma president mbangana kumafunira anthu zabwino. January kumasangalalira dzaka za fegi za January za milungu ya fegi ya milungu ya chikunja. So apapa nchifukwa chake kuti iyeyu ndi amayi wa chigololo chifukwa mpingo wina uliwonse umene ukutuluka ukumakatuluka ndikakhalidwe ka Roma. Yes. Manifestate. Mpingo wina uliwonse ukamatuluka umakatuluka ndikakhalidwe ka Roma. Komano mpingo uja suku mwina so kumangokhala usadziwa kuti ichichi ndi paja alemba kuti chinsisi. Yes. Komano ndi amayi wa chigololo ndiye kuti zigololo zonse zimene zikuchitika akamati chigololo akutanthauza kuti kuchoka pamaso ife tidakwatiwa ndi Yesu. Ndi mmene tidakwatiwa ndi Yesu tikangosiyana naye nkukakwatiwa ndi Satana kumachita zinthu za mdziko timakhala kuti tupanga chigololo. Kukhala ngati takwatiwa ndi Yesu tikufaso tipireso tikaloneso ndi mamuna nawo. Timakhala kuti takwatiwa ndi amuna awiri. Ndi chifukwa chake mudzapeza kunena kuti mipingo yonse imene ili mbwe masiku ano aliyese wagwira ndithu kachipatso ka Katolika. Yeah. Ndi mafotokoza mwachitsanzo chizindikiro cha mtanda. Yeah. Mukapita machechi ambiri amapeza kuti kantanda kachanthu kalipo ngati mwina sakuvala koma logo. Mtanda olwayi mwina logo yawo si mtanda koma tikhoza kuti mwina anthu mmene uja mwina abusa olwa ujeni wakubwera kuti kantanda kali pakhosi. Mtanda uja Yesu adapachikidwa ni misomali iwiri. Misomali iwiri? Yeah. Mapazi anawakhoma pamodzi. Ndi manjaso anawakhoma pamodzi. Chizindikiro chija amakonda kuonetsa amboni za Yehova. Chimene chijacho. Sono izi zomwe zoyika manja chonchi ngati misomali tatu zimene zijazo ndeza mayi wa chigololo. Zomwe zili ngati zomwe anazipanga ntochusi akatolika. Mayi wa chigololo yu pamene pamabwera nkhani ya nsanja ya Babuloni. Nsanja ya Babuloni ja idalimbikitsidwa ndi zibambo Mmodzi. Zibambo amene amatchedwa Nimrod. Nimrod ameneyu anayambitsa ufumu. Koma ufumu umene anauyambitsa ndi ukira ufumu wa Mulungu.
anaokera ufumu wa mulungu yeah ndi amene anapanga ndamene apanga ngati ti ijeni anthu aja kuti apanga nsanja ya babulo ja ndi iye ndamene apangisa iyeyo nsanja ya babulo chifukwa inamangidwa kuti kukushi mukapita kukushi mukapeza kuti ndi ku Ethiopia ndi nsanja imene iyi ya Ethiopia ndi nsanja imene iyi mulungu ataononga dziko asadaononge dziko adayankhula mawu adanena kuti ndidzaononga dziko ndi madzi ku Genesis anthu aja adakana kunena kuti mulungu akunama sangaononge dziko ndi madzi ndi choncho koma nokenaka mulungu anataniti anaononga nthawi ya Nowa ndi ataononga pamene pajapo adayankhulanso ndi Nowa kuti sindidzaononganso chilengedwe chonse ndi madzi muimvetsetsa nkhani yemwe uja ananena kuti ndiononga ndi madzi anthu osamvera iye uja nkuta nkuononga anali ndi history yakuti uyo amati akayankhula chinthu chimachitika ndiye analankhulaso yemweyo kunena kuti sindidzaononganso chilengedwe chonse ndi madzi achi manimvetsetsa ndi anthu aja sadatenge history ijayi adanena kuti akunama tiyeni tipangeni nsanja tipitire kumwamba kuti akamadzaononga tidzathawire muti msanja kuti cholinga cha nsanja kunali kuona kuti anthu aja madzi akamabwera anthu aja aone kothawira adzathawire mmenemo ijeni nsanja ya babulo inachitika after Noah after incident ya Noah after chigumula cha Noah okay chifaili pa Genesis chapter 12 tsikira angelo ndiye pamene kuchoka kumwamba okay ndiye iwo aja adayipezerera poto ija cholinga chawo njaka mulungu akuti adapita ataona kuti awa cholinga chawo chitheka banji ndasokoneza chiyankhulo maonati ndiye nkhani ndiyandanda kwa ngati munjira ina tikazoti ngati njira zomwe tanelo yomwe amabisira angelo akamabwera pano padziko tanelo ya tanelo kuli matanelo yes ndiye iye ujayo adabweretsa ufumu wa mtundu umenewo komanso mulungu adawauza kuti mumazikane mupite ku dziko lonse lapansi ndiye iye ujayo adabweretsa chipembedzo chakuti tisamwazikane tikhale malo angati amodzi kupanga izi zamafuna kuti anthu onse angokonjikana pamodzi exactly sonza kuti mulungu akamayankhula chinthu pakubwera mentality ya wanthu kuti adzichisintha chimene chocho adzibweretsa chawo okuti mulungu anthu sipanopa kuyenda maliseche akumayenda maliseche pa mulungu atangoti anene kuti basi ndavomereza kuti wina aliyense aziyenda maliseche kupezeka beso anthu ena oti ife tidzivala mamvetsetsa I think pano ndikukhangati report nakhangati ndinatayika kuti funso limuyipira apondamba nokubwera no pang'ono kusonza ngono kuti chomwe chikulakwika kwambiri m'machalichi kapena kuti mipingo kapena zipembedzo za masiku ano ndizoti anthu fe tikupanga zinthu za against mulungu zomwe anapanga mulungu tikutsutsana ndi mulungu okay mulungu amati akamanena chinthu ifeyo sichuma tikhalira bwino chifukwa tili ndi nzeru bwino kwambiri kuposa otilenga inuyo atsogoleri muli apa mukapita kukagula galimoto akakuwuzani kuti umu mudzitsira madzi uku mudzitsira oil umu mudzitsira fuel koma fuel wake asamakhale diesel adzikhala petrol iwo achapanga galimoto inu mumamvera imene instruction ya galimoto kuti iyende mupange zimene zonse ifeso monga wathu amene anatilenga ndi mulungu ndi aliso ndi ma instruction amene akutipatsa komano Nimrod adabwera ndi kuukira zitizo zimenezo that is why pakutha pa nthawi Nimrod uja pofuna kumulemekeza Nimrod anali cross breed anthu samadziwayi cross breed yapakati pa angelo akugwa ndi anthu apa dziko lapansi angelo ajata bwera pali maina akati amanena kuti anthu anadzakwatira pano pa dziko lapansi ku chapter 6 kuja ilipo koma inali before chigumula atakwatira uyo anali mwanano wa ngelo ndi munthu atakwatirana suti amakwatirana pano kutsogolo kusamakwatiraso
amabwera mwachinsisi olompakana panopa ngati ino simusamala mu nyumba mwanu mukhoza kulera mwana woti wabadwa kuchokera kwa dziwanda. How? Zimabwera dziwanda nkugona na ndamayi nkwapatsa pakati. So munthu ungadziwe bwanji kuti zochitika za mwana? Okay. Yeah. Sinduti ndi wonse koma zochitika za mwana mukhoza kuona mmene watalikira zimphamvu zimene ali nazo zochitika zimene akufuna kuchita ena so sima giant ena ali level bwinobwino ya wanthu komano zochita ndi zongosokonekera zokha. Kusonyeza kuti sila kuti satana kubweretsa nomajena kuti adza thandizire kupanga zonongeke. Ndeni mulodi ndamene anabweretsa chizindikiro cha mtanda osati iyeyoyi komano anthu iye uja atafa amamujambula yense atanyamula nyenyezi. Nde nyenyezi ija pang'ono ndi pang'ono amene kujambula munthu yense nkuyika nyenyezi zimatalika kena akadamba umajambula mkono ndi nyenyezi kena akadaona kuti aiso mkono so kutalikaso banji tidzingojambula nyenyezi kena akaiya nyenyezi so ikutani ikutengaso nthawi banji tidzingojambula cross chonchi. Ndi chifukwa chake mmaona kuti kudabwera T kuchokera ku Tamuzi. Tamuzi ndi mulungu wa chonde. Okay. Ndi mulungu wa chonde amene m'maiko mwina amatchedwa kuti Nike ngati ku Greece. Nike wake wadzovala imwe. Wadzovala yo? Amene uja ndi mulungu wa fertility. Okay. Amene ujayo ndi mulungu wa fertility. Ndiyeno Tamuzi adapangidwa fomu kuchokera ku leda T chifukwa mai wake wa Nimrodi kuti akhale ndi pakati akachire mwana chiphanza anafunika kuti pabwere mulungu wa chonde kuti maberekedwe a mwana asakhale ofanana ndi wena chifukwa olochimanga munda chikakhala kuti muli chonde chimabereka bwino kusiyana ndi chopanda pamene palibe chonde. Ndiye leda T kapena T wa mkulu kapena wang'ono kapena kungokhala ka plus sign ndi kasimbo kamene kanali ka Nimrodi. Ndiye pamene so pakubwera kuchokera mtanda. Ndiye Aroma pobwera podzalowa Chikhristu ataona kuti Yesu wafa pa mtengo adafuna kuti nkhani ija itembenuze akabweretse zawo zija zakuchikunja zija akazike mu Chikhristu mu chipembedzo. Yes. Ndiye iwo aja adapanga introduce imfa ija koma anayipanga yolakwika. Ndi chifukwa chake adabweretsa chizindikiro cha mtanda chija. Anthu akamati ndi chachikunja amanenera pamenepo chifukwa iwo aja adachitenga chizindikiro chija ngati mbendera yawo asadayambe chipembedzo. Aromawo inali ngati logo ya kozoti logo ngati logo ya flag yawo. Inali flag ya dziko lawo. Yoti akapita akakagonjetsa dziko ili amatenga amazikapo mtanda. Akapita kuinali logo yawo. Ndimene later on anaona kuti popeze feyo tikulowa mu chipembedzomo bwanji so titenge zathu zija tizibweretse kunoko. Ndi adabwera natulutsa chizindikiro cha mtanda anabwera natulutsa kupembedza kwa tsiku la dzuwa. Mukamati kunoko mutanthauza kwa Africa kapena kuno kwake ndikunena kuchipembedzo. Kuchipembedzo. Okay chabwino. Yes. Ndikunena kuchipembedzo. Yes. Ndiye adatenga zimene zijazo ndikuzibweretsa zachikunja zija kusonyeza kuti chipembedzo chija kapena Chikhristu chija chidaphatikizidwa ndi milungu ya mafano. Ndiye pali mtumiki uja mumakonda kumuyika uja amanena kuti chiphatikizo chake ndi chiyani kachisiwa mulungu ndi kachisiwa chani kuti wa mafano ya mtumiki Twaibu. Amen. Mumamutsata kwambiri amenechi. Eya ndimamutsata. Okay. Before ndikuona kuti chiphunzitso chanu ndi mtumiki Twaibu kuti chikufanana kwambiri. Information imeneyi ndio mwe tikozoti nizomwe zopangisana kuti kwambiri ku Africa kuno chipembedzo ikhanga kuti kapena kuti anthu amene anazindikira kuti ku Africa kuli ma giant mbali ya chipembedzo ndeti asokoneze kuti
asadziwe chilungamo kapena chilungamo asamachitsate kapena mukamati ndi mavuto kuno ku Africa. Mukamati Africa kuli ma giant. Ndi topic yayikulu. Okay. Africa. Ku Africa. Kungoyambira maiko aku Sub-Sahara. Wonse maiko amene kuli Chibantu language. Ndi kumene kuli ku Israeli. Weni wa Bible. Israeli timadzori su ku Africa. Amene mukumudziwa ife takula kuti timadzori Israeli su ku Africa. Nde umwe mukunena su ku Africa amene? Kumene ndikunena ko ndi ku Africa. How come uri zinthu zinasintha bwanji kuti zibe zoti mwachisanzo inuyo Mr. Mabena mutati musinthe dzina mukhale brother Saul. Anthu adzikuitanani kuti ndinu brother Saul. Koma Mulungu adziwa kuti sinu brother Saul. Even makolo anga adzozoti uyu si brother Saul. Exactly. Ndiyeno kumene mukunena kuti ku Israeli si ku Israeli yayi. Ku Israeli ni maiko amene ndikukuuzaniwa akumwera kwa Africa ndi chifukwa chake anthuwa chiyankhulo chawo chimafanana chifukwa ndi abanja limodzi. Chimafanana chimakwerana. Inu simukakhakhale olomutati mwafika simunadabwe kuti mazulu anachoka ku South Africa kupita kumapita ku Malawi. Amayankhwana banji munjiramo. Amayankhwana banji amamvana banji mpaka anakakhala kumene kujako. Even chizulu kuchionetsetsa chizulu nthawi zinazo timawedi tina timakhanga tikufanana nawo. Ndi chifukwa chakuti tonsefe ndife ana akholo limodzi. Ndife mbumba ya Abraham. Ama black missionaries acha kamayimba. Ndife mbumba ya Abraham. Amakolo ndife mbumba ya Abraham. Amakhala kunena zoona. Kuli ma Africa ndi mbumba za Abraham. Umboni ulipo ndi wakuti tikhoza kutenga 300 hours. Kufukula mbili imeneyi kuti usozo ndoti Abraham anali wife kuja. Anali wife yo. Ndiye anali munthu akuda. Ino simunadabwe kuti anali munthu akuda. Koma timavetseda kuti banana anawiri aja iziti Kaini ndi Abel. Ndi Abel wina anali wa mtundu wina anali wa mtundu wina ziti amene mukuine nayo ndi ana Anoa. Okay, yeah, Anoa, okay. Hamu. Yachina Hamu ya Feti ndi anzawo. Sindi mavapo limpo mwe panabwera mtundu wa Chen. Mtundu wa ifa anthu kuda pamene. Mesa kuti mtundu wa anthu akuda unapita ku Kanani. Bible ija limaonesa kuti adapita ku Kanani, ndiye ku Kanani nkuti. Kudziko la malonjezano yo nkuti. Ngati kuli kumene kudapita munthu wakuda. Muimvetsesa nkhani. Mukati muitsatire nkhani imene. Ndoti chilungamo ku Africa kuno antisasana tiuze chilungamo. Zimene mukunenazo zili mu Bible momo. Sikuti so izili kutali yayi. Mufuna tibwere ndimene yonso. Kungwe iye pula. Tingwe iye pula apa. Pa mbumba ya Noah. Okay. Pamene papa. Akuti verse yani mene ndi verse ijeni chapter chanchi. Okay. Fuli muna ndakokoda tsekula ma Bible afuna tingwerenge pa Genesis chapter yake cha 9. 9, okay. Ndi akuti muone tu pamene muti anatemberera munthu aja wakuda eti? Yes. Simutero? All right. Ndiye mufuna muone. Kuti anatemberera munthu wakuda. 9 verse 24. Genesis 9 verse 24. Noah ndipo anauka kuledzera kwake nadziwa chimene ananchitira iye mwana wake wang'ono. Ndipo anati wotembereredwa ndi Kanani adzakhala kwa abale ache kapolo wa akapolo. Kanani ndiota otembereredwa. Ndiye mukuti munthu akuda ngota ngotembereredwa. Ndiye kuti munthu akuda adali amakhala kuti ku Kanani. Kumene kudapita dziko la malonjezano ndira kutiko ku Kanani. Ndira ku Kanani. La wanthu akudalo akawalanda dziko la orija chifukwa iwo wongotani ndotembereredwa. Ndiye mapeto ake Mulungu adasankha kutsogoloko Abrahamu
kuti apite akakhale dziko limenelo koma kunapita anthu otemberedwa chifukwa kuti Kanaani ndi dziko loyenda mkaka ndi chani ndi uchi. So according to your understanding or your history, kukananiko komwe kunali koyenda mkaka ndi uchi ndoti ndi ku Africa kuno? Genesis chapter 13 verse yake ya 1. Ndipo anakwera Abrahamu kuchoka ku Aigupto, iye ndi mkazi wace, ndi zonse anali nazo, ndi Loti pamodzi naye, kunka ku dziko la kummwera. Okay. Amachoka ku Aigupto kupita ku dziko la kummwera. Kodi ku Aigupto ko mesa ndi kumpoto kwa ifeyo ku Africa kumenewa? Egypt ndi kumpoto kwa ife. Nde iyeyo amachokera ku Aigupto amapita ku dziko la kummwera itatha njala, kubwerera ku dziko la Kanaani. Mwimvetsetsa nkhaniyo? Amakweranso kuti muonetsetse Nairo adachokera maiko amene wawa nkumatsetsereka kumapita kwa Aigupto kuja mpakana kukatsirira mu Mediterranean Sea. Kumene kuja nkumusi kunoko ndi kumtunda. Nde anakwera kubwera kunoko. Okay. Yes. Nde geographical position ndi imene yoyo. Komanso geographical position ina imene mungayione kwambiri mukayipeza pa 26 Genesis. 26 Genesis. Yes. Pamene popo verse yani mini 6 verse yani mukawerenga chapter chonse. Okay. Mukaone mmene zikukhalira komano akumufotokozerera kunena kuti dziko limene Mulungu amuyika ndi maiko ambirimbiri, si dziko limodzi. So Egypt ndi dziko lingati? Israel ndi dziko lingati pano? Dziko limodzi. Ndi limodzi. Kuchoka pamenepo kupita pa Ekesodo mati tungodutsa? Tungodutsa. Ndiye sinofuna kutalikitsa. Ekesodo chapter yake cha 3. Mukawerenga pa Ekesodo chapter yake cha 3 verse yake tisanene so mavesi ojo fakhaniyo mwina kuti anthu adzimva idzefunika kuti tiwerengepo kuyambira patali ndi kumatsika nayo. Koma kuzomangopereka mavesi okuti nkhani ujena baba ndi ba Exodus chakuti kuti lero muna anthu akukhala ndi nthawi kuti akhozimekora kuiwerenga akuyipitiriza nkhani. All right. Abo paduli muli pa Exodus verse yani chapter yake cha 3. Okay. Verse lake ndi la 17. Okay. Ndipo ndanena ndidzakukwezani kukutulutsani mazunzo a Igupto, kukulowetsani m'dziko la Akanaani lija tulina la munthu otani lija otemberedwa lija amene ali munthu waja wakuda ndifuna pamenepo ndi Ahiti kuli Akanaani kumeneko kuliso Ahiti kumeneko. Okay. Ndi Aamori ndi Aperezi ndi Ahivi ndi Ayebusi m'dziko moyenda mkaka ndi uchi ngati madzi. Mwimvetsetsa atwetu? Ndiye Mulungu akuapititsa mu dziko limeneli, kuatulutsa mwa Igupto, kuapititsa mu dziko la Akanaani. Muiona atunkhani akutiso adzakwera kupita ku dziko limeneli. Ndiye china chimene chimamvetsa chisoni popeza tikungodutsa ndichonena kuti mavesi alipo mpaka na kunena kuti dziko labwino ndi lalikulu. So Israel amalowa mu Egypt 27 times. Okay. Ndiye Mulungu akuti ndikupititsani ku dziko labwino ndi lachani ndi lalikulu. Kusonyeza kuti kadziko kamene kakulowa mu Egypt 27 times si kakakuluyi ndi kakang'ono kwambiri. Komanso mukapita 75% ndi desert. So kuja ni kumene timaonena kuti ku Israel
75% ndi desert. Ndemo makumbukira amakonda kunya kuti ndipo panali chilala. Kudasowa mvula ndipo kudasowa mvula. Ndi akamanena kuti kudasowa mvula kuti kumalo kale kuti sikubwera mvula. Garamati kunasowa mvula sonzo kuti sikumabwera mvula kapena? Ndi akuti ndipo kudalibe mvula, kudali chilala kudzikoko. Kusonyeza kuti kunali khaidwe lake la kuti mvula idzitani idzibwera. Koma chifukwa cha mavuto wena kumakhala ko chilala. Ndiye sangama kanene zimenezo kuli dziko lakuti ndi mvula yomweyo simabwera. Mwayiona tonkhani. Ndiye china chowosha kwambiri. Ndichonena kuti awa adasintha mayambidwe a chaka. Chaka chinocho celebration ya chaka chatsopano ilipo ili pa 19 March. Kwende kurisokoneza. Chifanya noti. Kwende kurisokoneza. Chifanya tumweti madziwa njori chaka chimamba mu December. Chaka chimamba January. January ya. December ndimakhoru kusanga ya kuti chaka chati. Mukutero koma musaiwale paja kuti adamwetsa mafumu komanso akuti ndi anthu. Vesi lijaso akuti ndi anthu pa dziko lapansi. Anawamwetsa vinyo wachigololo. Ndiye Satana ulosi umene unalembedwa pa Daniel 7:25 anani akuti mpingo umene udzasintha nthawizo ndi chilamulo. Choyambirira tsiku silimayamba iyi pakati pa usiku mukugona. Okay. Izo zomwe fetida uzidwa kuti tsiku limamba usiku 12 kwa usiku ndoti wani kwa kondoramba tsiku lina. Ndizabodza. Even tsiku limasintha zo nthawi imeneyo. Date imasintha. Even chaka mwezi imasintha so nthawi mweyo usiku omweyo. Zimenezo ndizabodza. Tsiku limayamba dzuwa likangolowa malingana ndi Bible. Siti ndi Bible. Ngati anthu ajena inu ampesa marampesa. Dzuwa likangolira loma kuti mwayamba sabata. Koma mene ndoti ndi Friday limene. Ndoti mawa aso likadzali dzuwa sola lowa ndoti sabata yata. Pamene popo ndi time imene Mulungu anayika imene. Dzuwa likamalowa tsiku lata. From sunset to sunset. Mavesi alipo. Kuchokera kulowa kwa dzuwa kufika aso kulowa pachani kwa dzuwa ndiye kuyamba kwa chithu. Koma no Satana kugwirisa ntchito maufumu a dziko lapansi especially ma Romans adati tembenuza anthu fe kuti tidziyamba tsiku tikugona tili mtulo. Tusakudziwa kuti tayamba cha tsiku. Ndiye tikatero dereyu akuti tabwerekera usiku wa leloli tabwerekera wina ku usiku umene wapitawo. Winawu tiutenga kumapetoko. Tikautenga umenewo tikagamphula kubwezeretsa pa usiku umene tautani uja. China chili chonse kubwerekera masamu tibwerekere usiku so tibwerekereso. Atsogoleri. Ndiye adaononga pamenepo 1 2 adaononga mayambidwe a sabata. Mumamva anthu ambiri ampesa akunena kuti loweruka. Ndiye panopo adapusitsidwaso. Amauzidwa kuti ati loweruka ndi Friday. Ndikupusitsidwa kumeneko. Akati loweruka chimene amanena kuti loweruka kusoza tagwira ntchito taweruka tukapoma chichewa chimene chijacho ndiye choyenerera chifukwa umati ukapita pamalo poti anthu akugwira ntchito umakapeza kuti kulibeko adaweruka anthu aweruka ngati mweti matengera ngati momwe amagwira ntchito ngati masifu 7 amagwira Monday to Friday Saturday amakagwira ntchito exactly ndiye amanena kuti aweruka loweruka simukapeza ali kuchani ali kuntchito ndiye wina adzikati ya limene lolo silioweruka ya loweruka ndi Friday chifukwa timweweruka ano kuti tukufuna kuti lini alitisunge sabata kusokoneza zinthu posadziwa ndiye kuchoka pamenepo adasintha mayambidwe achani kodi asabata ndifake muona kuti anthu ati lolemba lachiwiri lachitatu lachinayi lachisanu kenaka loweruka kenaka la sabata limene ati Sunday mwamvetsesatu asintha ndandani mene a Roma okay asintha mayambidwe a mwezi leloli pamene ndunena pano ndi pa 14 lero pa 14 tujambula program tujambula pa 14 leloli ndi pa 14 Segat munamumva tumuki Twaibu amati Shebani yes ndi Segat lero date ndi pa 1 February lero tuja program tujambula pa 1 February muti mujambula pa 1 February koma tikapita mu kalendala ya Bible lero ndi pa 14 mwezi wa nambala 11 pa 14 mwezi wa namba 11 exactly
I think it kalendi nthawi yokwanira chifukwa pamapeto penipeni tingomaliza chonchi pepani pang'ono pamapeto penipeni tingomaliza chonchi kuchokera pamenepo akawonongaso ndati kuyambaso kwa chaka miyezi yonse iyi ndi ya milungu andi mulungu anapereka chenjezo kuti chingakhale pakamwa pano pasamatchule nkomwe mayina a milungu imeneyoyo komabe timachula kumuleso ndiye kulakwitsako chifukwa sikumvera mulungu pali zifukwa zimene situkumverera mulungu zifukwazo anthu adachita kuzipanga kuti zitero ndinakudulani mukhanga limufuna mutseke ndikupatseni mpata kuti mukhoza kutseka chifukwa mwachokera kutali kudzandipeza pa nyumba pano okay zishinza kuti muli ndi zambiri zoti anthu adziwe kunjaku koma tipezanso nthawi kuti tidzapitirize program imeneyi chabwino koma chomwe china tibwetsa kwambiri choti mafuna tidziwe zona kuti mpingo waonongeka motani. Sindikudziwa kuti anthu amene akuthandizira kuononga mpingo muli ndi message ina yonse kwa iwo yoti mukhoza wapatsa amene akudziwa zoti ineyo zomwe ndikupangazi ndikuononga mpingo ndikuphonyana ndi malamulo a Bible koma akupangabe chifukwa cha zolinga zawo muli ndi uthenga utani kwa iwo? Bible likutikambira likunena kuti tulukanimo mmene mwanthu anga kuti musayanjane ndina ya miliri yake tulukanimo yesetsani chenjezo lomwe mungauze ndi limene lolo kuti atulukemo tulukanimo mmene mwanthu anga osati anthu aineyi koma anthu a mulungu ndi Bible likutera kuti tulukanimo ndiyankhula ndithu mochita kuchonderera ndi kugwedeza mutu kuti tatulukanimo kwa wina aliyense amene akusokoneza wanthu atulukemo mu dzina la Yesu atulukemo mmenemo muzolakwikamo. Can you say that the same thing in English? What a message do you have to those people that they are misleading people in the name of God? Come out of her, my people. Come out of her, so that you should not partake in her prejudice. Yes, come out of her. Please, I beg. As the Bible is saying, come out of her. Okay, so what about the people that they are following, those people that are misleading people? What a message do you have for them? My people are destroyed because of lack of knowledge. My people are perishing because of the lack of knowledge. Exactly. That's what the Bible is saying. So they will be destroyed, they will perish, but because they did not have knowledge. So it's better they come also out. Okay, so what a sign, and see, what is a sign that someone can know that wherever that I am, I'm not in a light place, especially for the church. We are talking about the church here. What's the sign? The sign is, I can just give you just a few. Okay. In quick. In quick, like 2, 3. If you are in a church whereby the Bible is denied, please watch. Okay. 1, 2. 2. If you are trying to ask questions and no one is answering you, please, that is not a better place. They must leave. 3. If you go to church and you find that it's the same as the tavern, please run away, my. Clarify when you say that the same as the tavern. What dressing code. Exactly. 1, 2. Let me stop there. Dressing code. Okay. Yeah. Dressing code. But you heard something there. You don't want to go. Yes. Now, dressing code. As of now, I should stop there. Okay. Dressing code. You see, for instance, let me just explain. When you say dressing code, you mean black or white or? I mean what do you mean when you say black dressing code? People we can go, especially we can go back to Chichewa maybe there, so that maybe also some can watch. Okay. I mean can know what I'm talking about. Kuvala modzilemekeza. Yesu adani ankula mawu kuti ndipo tu munamva kuti
kunanenedwa usachite chigololo. Ndipo ine ndinena kuti yense mwamuna yense amene ayang'anitsitsa mkazi nankumba iye mu mtima mwake achita naye chigololo muchani mwake mu mtima mwake. So when mkazi wabwera pa charity atavula anyamata samapemphera. Okay. Even the pastor himself, even the prophet himself will be disturbed because of how the way exactly asamaone nchafu muntu wa mulungu yi atsogoleri nchali chisimapangira zimenezo. Modesty dressing ndiyofunika kwambiri mmene mujamono mumasanduka mu guest house kapena mu rest house spiritually chifukwa chakuti mmene uku mukhumba mkazi uja kumwamba kukulemba kuti wagona naye. Okay. Maiwonet. So modesty dressing modest ochita kugwira thupiri mpaka na kumaoneka kuti ayi abambo wa anyamula ntchito ina yake ya chilendo. No, it's not good. Okay, we can be with you the whole day, but because here I see that it's like you wrote it, and we just take on a half, even maybe 10% we did not even manage for the information that you have. But we keep on coming so that people can keep on giving them what the information that people they have to know. Thanks a lot. Koma mwina bali chintu china chomwe mwina nesina fusi chomwe mumafuna kuti mwina mukhozo yankhula chomaliza in 2 minutes. In 2 minutes. Yes. Pampingo. Pamene abusa. Sakuchita mantha ndi akhristu sipabwino. Sorry, can you say that in English again? Can you say it again in English? A church which the pastor is not afraid of the congregants of the church. Yes. That is not a nice place. Because the congregants are the ones who are making money for him to get food on the table, and it's not wrong to get food on the table. So if the leader is not respecting them, that's not a better place to stay. It's not another way. It's not a better place to stay. Okay, yeah, I can continue. Okay, pampingo pamene okay, chabwino ndendi nene kuti ngati inuyo ampingo mukwauza abusa ndidziti abusa kwambiri. Abusa kuti tabwerani apa kodi tu mumutu iziza akuletsa ndiye wajadziti ayiverani ineyo inuyo monga mmene mudalemba abusa wa ntchito mukhoza kwachotsa ntchito kuti ife situkukufunani. So you want to tell me that if the members call the pastor and tell him that whatever that we are doing it's long, and if a pastor deny on whatever that was said and or maybe he did not agree, yes, you can fire the pastor. Yes. To put another pastor. Yes. What about if the pastor is the one that he started the church, like it's a founder? In this prophetic church, we said a founder. If a pastor is a founder of the church, do you think the members they can fire that founder and put another one? Like there is a founder of the church. When he was founding the church, because he is the founder. You are following people now. Okay. We know that the founder of the church is Christ. It's Christ. Yes, but you know, any church that you find, if you just ask anyone, any member in that church, who is the founder of this church, they'll tell you the name of the pastor. Yeah. For example, I don't know if it's true, if I can say that. If you ask any member that who is the founder of Synagogue Church of All Nation, the one that was read by late. Let us speak of the ones who are still around. Okay. Yes. If you go to not let me. Bushiri. Okay. You can put Bushiri. Because I don't want to mention the names. Okay. If you go to ECG. Yeah. Okay. Let's say like this. Yes. If you go to ECG today. Yes. Find any member in the church. Yes. Just call him. Ask him that. First greet him and ask him that who is the founder of this church. Yes. You will mention Prophet Shepherd Bushi. Yes. Yes. So now you want to tell those people, the same people, that if they see that the same pastor, the same founder is doing wrong, you can call him. If he's not agreed, they can fire him.
Do you think the church can go without? You have already said that the founder. So once someone found a thing, he makes rules of what you should do there. You are the ones who are going to live, not him. For instance, you have just mentioned. Now I get you. You have, you are if the one who is. If it's not ready to change, you can leave. For instance, you have mentioned something crucial here. You talk about the Holy Spirit, and these people are full of the Holy Spirit. I just wanted to talk about this one here. That I will read in Chichewa. Kulalikira chaka chosankhika cha Ambuye. Luka 4 verse 18 and 19. Mzimu wa Ambuye uli pa ine. Chifukwa chache iye anandidzoza ine. Ndiuze anthu osauka uthenga wabwino. Anandituma ine kulalikira amsinga mamasulidwe ndi akhungu kuti apenyenso. Kutulutsa ndi ufulu ophwanyika. 19. Kulalikira chaka chosankhika cha Ambuye. So prophet wina aliyense malinga ndi Bible osatine. Don't say mumati it's not me. Sinalembe Bible. Prophet wina aliyense amene akuti ali ndi mzimu wa Mulungu apa wa Ambuye. Yet akuyeni akulalikira chaka chosankhika cha Ambuye. Chaka chosankhika chimene timachinena panochi. Nde titangofusa kuti ma prophet amene amalalikira chaka choona cha Bible. Si sakulalikira ifo yoti zikuona kuti nawo sakupanga celebrate zomwe dziko limapanga celebrate. Ndi amene munachula aja the late aja anadza fotokoza kunena kuti it's not 1 January, it's somewhere in March. Mena mayankho ya mucha, it's somewhere in March or in April. Iwo agenda anthu akuti amati akayankhula chinthu anthu amatsatira. Bwanji osangowauza anthu kuti musatsatire apapai 10 tipiteni ku April. Chimene amakanini andi chani. In fact, it should not be April. Chifukwa April also ndi mulungu wa zokongoletsa Aphrodite. Munimvetsa? Ndi mulungu wa zokongoletsa mudzaona azimayi sakukhutitsidwa kuti mulungu anirenga bwinoyi. They are competing to mpaka nena amakanika kutsegula kudya sima. Zikadabo. Aika zikadabo. Pepani tu zilipo zambiri tapanga 0.0000001%. Yes, I think we have to come again. So just to tell us the last words so that we can close. Ine ndikufuna kuti anthu amene mumaonera okay. I would like to ask anyone who watches this channel Mabena Studio to like, comment, and share also to others, so that they should know that there is this channel. And mind you, I'll be here, not favoring any person. Yeah. The only one I will favor, it's the word of God. Thank you. When it is black, I say black. When it is white, I say white. In Mabena Studio, it's what we need. So Truth I'm not here to hate someone. I don't hate anyone else. I am not perfect. If you have seen my weakness, come tell me. I'll change. And if I have seen your weakness also, I tell you, you should also change. So the last words also munchichewa. Ndikufuna ndikupempheni nonse amene muli pano kuti ine ndimangolankhula chimene Bible lanena basi. Ndilibe kuti awanda mpingo awanda atsogoleri adaphunzira zochani sukulu zawozo kumanda sizimapitako. Tonse dzenje ndi limodzi olemera osauka. Tonse dzenje ndi limodzi. Kaya ndiwo atsogolera mpingo kaya ndi ndani tonse dzenje ndi lingati ndi limodzi. Therefore tikamabwera tidzikhala tikulankhula ndikupira kuti atsogoleriwa akhala akupanga zothekera kuti 300 hours ija kutsogolo mati 300 hours kuti mwina tikaifikire kuti tikhanga titamba kutolera zina zake ziko mkwambiri komanso mukakafika ku nyumba mukandiperekere moni kwa wajamati welcome to Mabena Studio kalani mama utenga wafika amina jawa amada kulanda kuna Mabena Studio amene aja woni wafika ziko mkwambiri tikapatsa ndithu amene kozo tsikuna anthu adzawaona fera tamafuna atawaona ziko mkwambiri kudama nkula mameja nditani tatokoza kwambiri. So pamene pandeva mapero penipeni pa program yathu lero yomwe tinakubwetsani mlendo wathu brother Saul timangoti brother Saul ndi omwe wake amazichulira safuna zichula pastor safuna zichula prophet koma amangoti brother Saul kuti tonse ndife amodzi
tonse pamaso pa Mulungu ndife anthu ofanana. So tikusiyirani ndi mawu amenewa kunoti onerani chisankho ndi chanu, kumvera zomwe mwamvazi ndi kupanga chiganizo. Tathokoza kwambiri mpaka tsiku lina pomwe tikubweretsaninso mlendo wina. Zikomo kwambiri.